İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine Rusiye tarafından Qırımnıñ zaptı aqqındaki işbu boyunca yañı delillerni taqdim etti. Bu aqta Ukraina Adliye nazirliginiñ başı Pavlo Petrenko bildire. Onıñ sözlerine binaen, bu, tamamınen yañı delillerdir ve Moskva olarnı iç te red etip olmaz. Daa da tafsilâtlı malümatnı nazir kelecek afta bermege vade etti. Hatırlatam, Ukraina Avropa mahkemesinde Rusiyege qarşı beş davanı açtı. Kelecek afta eñ çoq, eki aftadan, bu işlerde olğan ketişat aqqındaki maruzamıznı aşkâr etermiz. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Halqara mahkemesinde olğan işleriniñ de ketişatı aynıdır. Kelecek afta terrorizmge maliye desteginiñ yasaqlavı Beyannamesiniñ Rusiye tarafından bozuluvı aqqındaki işke bağlı mahkeme qararınıñ çıqarılmasını bekleymiz. Rusiye Federatsiyası ile er künlük adliye cenkimiz böyledir.